Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi, mơi ƀuh lŏm ta kơ ană ƀôn sang ta, wơ̆t ƀing kơ mă bruă kơnuk kơna Yuan, ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆n, kơ tơña kơ mơi. Yua lĕ hiư̆m pă, ƀing ih ƀu kiăng ôh laih kơnuk kơna Yuan. Kơnuk kơna hmâo kơnuk kơna Yuan anai yơh, ta hơdip hiam klă. Laih dơ̆ng, tơlơi thâo pơkra pơjơlan. Laih dơ̆ng ta pơhrăm ană čô ta hmâo hrăm hrăm ar. Anŭn ta thâo ƀuh ôh kơ bruă abih bang bruă kơ ñu ngă ta thâo mă ta lăng. Ƀơi tơkai, ƀơi tơngan ta đôč ta thâo ƀuh kơ pơ anăp met wa. Chính phủ, chính ñu pô. Laih dơ̆ng Yuan pia ƀơ̆ng nao ƀô̆ kơđang kơ ñu pô yơh. Ăt ƀu kăn hmâo tơlơi gum gôp lĕ mơ̆n. Yua kơ ană ƀôn sang ta ƀu ƀuh ôh kơ tơlơi anŭn lĕ. Laih ƀơi ană ƀôn sang ta ƀuh, anai ñit ñu kơ anih kring Dak Lak. Laih dơ̆ng gah Krông Pa, laih Kon Tum. Laih dơ̆ng anih gah Tam Hai, gah Gia Lai hmâo mơ̆n, kơ tơlơi sua lŏn ala. Yua ta arăng brơi ană ƀôn sang ruah ta ngă kơnuk kơna, hơget ta kiăng. Ană ƀôn sang ñu ruah ta lĕ ñu kiăng ta thâo wai lăng, wai lăng ñu. Anŭn anai kơ mơi hmâo sa črăn tơlơi video, sa kơi anai lĕ pô ngă mŭt tơhan, ngă tơhan tŭm thŭn mơ̆n. Samơ̆ kơnuk kơna ƀu thâo wai lăng ôh, ih ƀuh yơh. Abih bang yom tơlơi prăk kơsel đôč. Tơlơi anŭn kơ mơi mơdah hăng tơlơi yet lê, ră ruai, kơ tơlơi tŭm klum, ta ƀuh klă, thâo pơñen. Pơ ta pô lĕ mơnuih ƀu djơ̆ amĭ ama ta ôh, ƀu djơ̆ khua ta ôh, ta kơnơ̆ng hlŭn kơ ñu lĕ ta bơni. Pơ ană biă ñu pô, čô čĕ ñu pô yơh, Yuan ñu pô yơh, kăn kiăng lĕ mơ̆ đảng cộng sản ih ƀuh, tơlơi sat ñu anŭn. Arăng tui ană čri pê ta, Yuan mă anai lŏn ta, ta dŏ bơni mơak mơ̆n. Yuan mă krư̆ čăm ƀing ta, ta dŏ mơak, hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ta lĕ. Anŭn kơ hmâo sa video biă, brơi ih hmư̆ ƀing ană Yuan ñu mơ̆n, kơ tơlơi yet lê đảng cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu čih. Bruă hơget ñu kiăng djru kơ ană ƀôn sang. Hiư̆m pă tơlơi giải phóng anŭn. Anŭn brơi, mơi brơi ih sem lăng tơlơi video biă. Nói với cộng sản thì không có gì để mà nói. Đây này, 6 năm nằm rừng đây này. Mà đi mẹ được cái đầu cặc thì ba, hai ông anh chết ở như Huế, mặt trận năm 1968 ấy. Đấy. Một ông chú ruột hy sinh Pháp năm 1953. Bây giờ được cái gì đây? Về Phú Yên được cái gì đâu. Nói đến cộng sản thì nó buồn. Giải phóng cái lỗ lột. Đấy, mới đưa lên. Không, ông phải nói thêm thì gì để đi bộ đội bao nhiêu năm thì không bằng lương phụ hồ. Sau bắt đầu nó mới có cái nghị định 140. Nghị định 40. Nó cho 2 năm đầu tiên là mỗi năm 1 triệu. Là được 2 năm đầu tiên được 2 triệu. Còn 4 năm sau thì 6 năm. Thì 4 6 24. Những năm kế theo là 600 ngàn. Là được 4 triệu 4. Thì tôi hỏi rằng là 4 triệu 4 này lên thì làm sao bằng con bé nó đi phụ hồ? Phụ hồ của nó 250 không cơm, nó ăn mất 50 còn 200. Như vậy nhân với 1 tháng thì nó được 6 triệu. Thì hỏi rằng nó đi lính 6 năm, được 4 triệu 4. Thế nói thật, đéo đủ mua tiền giấy chữ đít. Mà bây giờ những tầm cỡ như chúng nó lên làm cán bộ, chúng nó đi mẹ nhà biệt thự xe hơi, Camry, Lexus, nó đi ve phé. Nó đi xong là cần vênh cái mặt, những mặt no. Không có chúng ta có cái lõ giải. Ƀuh yơh met wa. Kơ ƀu hmâo kơ ƀing bộ đội hiư̆m pă. Ƀing ta thâo đĭ piar mơ̆ hă, tơlơi phi ƀơ̆ng, ih ƀuh yơh. Cái vụ Anai, ƀu dŏng pơngă ñik ta tơ ñu anai. Bác Hồ giết người là thế nào ông, cái năm đó là ông kể cho mọi người trên mạng nghe xem nào. Còn bảo là đi giải phóng miền Nam. Giải phóng là phỏng dái, giải phóng là phỏng dái. Giải phóng cái gì? Người ta đang sống sung sướng. Người ta đang sống sung sướng. Người ta đang sống tivi tủ lạnh. Miền Bắc thì cái đài lắp không có. Mà đi giải phóng cái gì? Lừa, chúng tôi biết đéo đâu cái chuyện đấy. Tơlơi anŭn ih ƀuh yơh, met wa, ih nao ƀôn sang, tơlơi pơhiăp anai lĕ anŭn jing ñu plư kơ ană ƀôn sang đôč ôh. Đuaĭ đač tăm yơh. Anŭn yơh, miền Bắc hăng miền Nam, ƀu ñu pơrnôm ôh. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn yơh miền Bắc tăm ih rin biă mă yơh, trŭn Việt Nam, miền Nam hiư̆m pă. Ră anai truh hă anai ñu pơkơdơ̆ng mơ̆n ta tơ ñu, pơngă ta tơ ñu mơ̆. Pơpơdjai ta ñu mơ̆, ră anai yua hơget. Yua dah abih bang miền Bắc lĕ hmâo tơlơi mlŏ, ƀu hmâo tơlơi thâo ôh. Thâo kơ tơlơi sun ngăn. Ih ƀuh ñu trŭn pơtă, mơnuih miền Bắc miền Nam kơ ñu pha ria. Mơnuih miền Nam lĕ, anŭn tơlơi eo kô̆, eo čŭ anŭn lĕ. Ƀơ̆ng kơkuh soh samơ̆, eo kô̆ lĕ, ñu ƀơ̆ng ñu ƀâo hlâo. Kah ñu thâo ƀơ̆ng. Eo čŭ hmâo ƀơ̆ng pơplĕ, ƀơ̆ng pơplĕ, eo čŭ hmâo pha ria lăng kơ Yuan miền Bắc, Yuan Bắc Kỳ. Ñu nao lŏn čar Tây Nguyên ta. Ñu mŭt mơ̆ng hma pơdai tui hluai ñu kiăng pĕ dram gơnam ta. Ñu đĭ ih sang ih lĕ ñu hmâo čŭt, hmâo toh, tơkhŏ ôh, kăn toh čĕp lĕ mơ̆. Mŭt juă anŭn anŭn. Ñu mŭt anŭn hiư̆m pă, kô̆ sa ñam ih dih ñu pŏk. Ih ƀuh yơh. Anŭn kơ yang kơ tơt sâo kơ anih dân miền Bắc anŭn. Pơ miền Nam, hlâo ñu nao pơ sang ih ñu iâu ñu tơña ih. Ñu pĕ boh ih tơña mơ̆. Tui anŭn. Samơ̆ dua pô djuai ania ñu kiăng ngă ih sui sel, samơ̆ ñu ngă lĕ ñu hmâo kơnăl mơ̆. Anŭn ta ƀuh klă ta thâo su lĕ krăn kơ tơlơi ră anai ñu rŭng dăng trong nội bộ đảng ta ñu pô. Anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă tơlơi video anŭn. Đã, năm 1973 là Lý Quang Diệu, thủ tổng thống của Singapore, sang Sài Gòn. Cần đứng ngửa mặt lên trời, cần than một câu rùng rợn luôn. Bao giờ Singapore được như Sài Gòn? Cái ông cần ví, dân thế giới nó cần ví là Sài Gòn này, như ốc sương của Singapore, như Gangnam của Hàn Quốc. Lúc đó Hàn Quốc đã có cái gì? Đi vay nợ, đi vay cất. Vay 30 tỷ USD. Mà trong 15 năm sau nó trả hết 30 tỷ. Xong nó lại còn cho thế giới vay. Thế bây giờ tôi hỏi rằng là bây giờ miền Nam với miền Bắc thì như vậy là Bắc Hàn với lại Hàn Quốc, Nam Hàn, cái thằng nào giàu hơn? Địt mẹ, Bắc Hàn thì đói thối mồm suốt ngày, tên lửa vũ trụ đánh được ai? Đánh chó. Mẹ, có đồng nào đi mua vũ khí để chống lại, chống cái gì? Ông phải bàn. Ih ƀuh yơh, tơlơi anŭn yơh, kơ tơlơi rin ƀun kơ tơlơi miền Bắc sơkơi anai ră ruai. Yua mă mơñai rin anai yơh, kơ tơlơi ñu git gai lŏn čar, hlâo tơ kơ ñu tlưh. Anŭn yơh ta lĕ ană ƀôn sang ta, ñu lĕ là ană ƀôn sang ta yơh ƀu kiăng kơ Yuan. Leh dơ̆ng ƀing tơm ană ƀôn sang ƀu thâo hmâo hrăm hră anai yơh ƀu kiăng kơ Yuan. Anai Yuan ñu pô yơh, mŭt bộ đội nhập ngũ đàng hoàng, ngă khua đàng hăng đàng hoàng mơ̆. Hiư̆m pă lĕ. Kăn kiăng lĕ mơ̆ đảng ñu, yua hơget, yua dah đảng cộng sản chưa biết ăn, biết hại dân đôč, ta ƀuh tơlơi hơdip kơ đảng cộng sản Việt Nam. Yuan ñu lĕ mơ̆, ñăt với giặc ác với dân, ih ƀuh. Huĭ ƀing mơnuih rŏh lĕ kơtang ƀing ană ƀôn sang plơi pla. Yua anŭn ta ƀuh ră anai tơm ƀing đảng trong nội bộ kơ đảng anai lĕ. Lu mơnuih tơbiă đuaĭ, lu mơnuih tham nhũng tham ô. Ñu tham nhũng anai yơh, ñu hlâo tơ ñu krăn đảng anai lĕ ƀu thâo đĭ piar ôh. Hlâo tơ đảng ñu jĭt lưh. Brơi ñu khŏm ƀơ̆ng yơh. Ih ƀuh yơh. Ñu ngă khŏm ƀơ̆ng pô thi ƀơ̆ng pô anai. Djă bruă anet, ƀơ̆ng bruă anet, djă bruă prŏng, ƀơ̆ng bruă prŏng. Anŭn yơh lu mơnuih ñu trŭn lŏn čar ta pơngư ta hiư̆m pă sĭ lŏn ala. Kơ lŏn ană ƀôn sang ta, ih ƀuh. Tơdah arăng ngă bruă tơlơi tui kơ dih ñu lĕ. Ƀu djơ̆ ƀu mơi, ƀu djơ̆ đảng mơi ƀơ̆ng ñu lĕ. Ƀuh yơh. Anŭn yơh ƀu đảng cộng sản ƀơ̆ng mơi, ƀu djơ̆ mơi mă bruă đôč, mơi kiaŏ thực hiện kơ bruă hiến chương kơ trung ương, trŭn đôč ñu lĕ. Mơi ƀu djơ̆ ngă kơ mơi ôh, ih ƀuh. Ñu ngă, thậm chí ƀing ñu ngă trung ương mơ̆ trŭn ñu ngă anŭn ñu hlâo tơ ñu lĕ, ñu ƀuh đảng cộng sản ñu ƀu kơjăp ôh, hăng lŏn čar ta pô. Hăng mơnuih ƀôn sang. Anai yơh ƀôn sang. Anai sem lăng tơlơi ƀiă video anai. Tơlơi hĭt lĕ anai. Cộng sản như bàn thế giới làm gì? Đấy, không. Đấy là nó là cộng sản. Thế rằng Bình Nhưỡng cũng chả là cộng sản. Thế miền Bắc là cộng sản. Miền Nam không chả là cộng hòa. Cộng sản đâu? Người ta giàu. Cái thằng Đông Đức ấy, sau khi thằng Nga nó chiếm nửa Berlin, được nửa Đông Đức ấy, đói thối mồm ấy. Thằng Tây Đức thì nó giàu, hòa hợp vào. Đói thối mồm. Bây giờ cả một nước Đức nó kịch sù như thế. Nổi tiếng thế giới luôn. Giàu có như thế. Đấy, Việt Nam. Nó cần gì giải phóng đâu. Vâng. Phóng cái phá gì. Hai miền nó hòa hợp vào, bây giờ nó kịch sù ra. Năm 1973 là Hiệp định Paris ký kết là hai miền là phải coi là ký, là bầu cử. Thế nhưng mà anh không bầu cử, anh đói quá anh vào anh đánh người ta. Tôi biết, chúng tôi đi bộ đội biết đéo đâu là cái chuyện trong đó. Cứ bảo hãm hiếp đồng bào miền Nam, hãm hiếp cái đéo gì, sự thấy mẹ. Đừng nói thế. Cựu chiến binh này, 6 năm quân đội này, 70, 76 về đây này. Sao cử tôi đi giết người? Thế là nó giết cho hai nhà tôi, hai anh trai tôi ở Huế. Chết đấy. Đi giết người không được, người ta giết giả. Thế thôi. Tự nhiên người Nam đánh người Bắc. Đừng nói là các anh người miền Nam, đừng nói là thằng Bắc Kệ. Thì đất nước Việt Nam này từ khi mà đánh nhau mà ngoài ông cộng sản ra, ông cộng sản ông ra, thì tôi hỏi miền Nam là có những ai? Tôn Đức Thắng ở An Giang. Nha. Nguyễn Tấn Dũng ở Bạc Liêu nha. Gì, cái nước đầm rơi đấy, gì đấy. Thế còn đến Nguyễn Minh Chiết thì cũng ở miền Tây nhé. Xong lại bây giờ lại Nguyễn Thị Kim Ngân cũng lại miền Tây ở Bến Ghe, à, Bến Tre, nó nói lộn là Bến Ghe. Nó nói Bến Ghe nó lại xúc phạm. Thế Nguyễn Thị Bình, Phó Chủ tịch nước, cũng người miền Nam. Nguyễn Thị Định, cũng người miền Nam. Thì Phan Văn Khải, cũng người miền Nam. Cũng Võ Văn Kiệt, người miền Nam. Rồi mấy anh em họ Trương, Trương Tấn Sang, Trương Quang Được, Trương Mỹ Hoa, rồi một ông Trương gì đấy mà làm bên quân đội là tôi quên tên mất rồi. Thế cũng người miền Nam. Xong đến bây giờ Nguyễn Xuân Phúc lại người miền Nam. Lê Duẩn người miền Nam. Thì người Nam đánh chứ người Bắc đánh đâu. Bây giờ yang ƀôn sang. Nhưng mà cứ đổi, cứ bảo thằng Bắc Kỳ. Tôi nói thật, riêng tôi bây giờ địt mẹ tôi chấp 10 thằng Nam, đừng nói Bắc Kỳ. Nói là thằng cộng sản, Nam thì cộng sản nhé. Địt mẹ các ông mà chửi Bắc Kỳ ấy, trước mặt tôi, địt mẹ các ông, tôi không bỏ bom, tôi chế bom, tôi đánh vào nhà các ông, địt mẹ láo toét. Ƀuh yang ƀôn sang, kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi ih tha anai lĕ ñu mơdah mơđung kơ tơlơi ñu mă bruă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Hăng tơlơi anai ta ƀuh đah đong ih kơ tơlơi ƀu hiam klă ôh. Laih dơ̆ng lu pơmưč tơ̆ng tơ ñu pơngă tơ ñu anăp anai. Anŭn Jrai New Free brơi sem lăng ƀiă kơ tơlơi video bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, mơi mơdah, mơi hmâo tơlơi, mơi brah, brơi ta ih ƀuh klă. Thâo pơñen, trong nội bộ Đảng lĕ ană ƀôn sang kơ ñu pô, mơ̆ng ling kơhan ñu pô kăn čang lăm mơ̆, kơ pih păng bruă kơ ñu ngă. Đảng kơ ñu kơnơ̆ng lợi dụng người dân, lợi dụng chính quyền, lợi dụng công chức nhà nước, tơlơi prai lŏn ala, yua anŭn, sơkơi anai mơdah đĭ tơlơi anai. Jrai New Free bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi sem lăng, mơ̆ng mơnit mơ̆ng mơdah dơ̆ng. Bơni abih bang.